Sevgili dostlar, yılın son videosuyla karşınızdayız. Neredeyiz? Eskişehir'den size merhaba diyoruz. Eskişehir'in kendine has tavuk pazarında güvercinler de bulduk. Böyle bir senenin son gününde ufak bir videoyla kendimizi bir hatırlatalım. Sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum. Geçen videolarda like'ların cılız olduğu konusunda konuştuğumuz bir ibaremiz vardı. Güzel ilgi gördü. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Like'larımız sayenizde arttı sevgili dostlar. Kanalımızda gelip abone olan izleyicilerimize de hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Beğenilerimizi gene eksik etmeyelim. Like'lar çok cılız. Like'ları ne yapalım? Biraz şişirtelim. Haydi bakalım, Eskişehir'deyiz. Eskişehir'den izlenimlerimizi kısa da olsa bu küçük pazarı, şirin pazarı size göstermeye çalışacağız. Hazırsak, çayımızı kahvemizi aldıysak pazarı gezmeye başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Şu nedir cinsimiz? Serama kırması. Melez. Öyle mi? Ne kadar fiyatımız? Fiyat 250 lira. 250 lira. Evet. Eyvallah. Uygun söylüyorsun. Uygun mu? Geçen sene aldım İsveç 200 liraya, şimdi 250 diyor fiyat. Bence de uygun. Fiyatlar 5 kat falan arttı. Normalde artması lazım. Aynen. Tabii. Kuşçuluk böyle bir şey. Aynen. Zevk işi. Tabii hobi. Kazanç olarak değil. Hobi. Evet. Tabii kazanç olarak yapanlar da var. Aynen tabii. Üretim yapanlar da var, evet. Teşekkür ediyoruz. İyi yıllar diliyorum. Burada güvercinlerimiz var herhalde. Bunlar sabuni galiba. Bir tanesi dumanlı. Dumanlı. Evet. Ne kadar fiyatlar? Fiyatları şey yapmıyor. 5 defa vardı bende. Anladım. Şunlar Bunlar biraz daha onlara bakarak kalitesi olarak çıkıyor. Bunu da söylerim. bunlar fiyat? Koyun kuşları. Bunlar biraz Mardin değil mi? 150 civarı. 150 gibi. Evet. Eyvallah. Hayırlı işler. Eyvallah. Bunlar daha güzeldir. Evet. Bunlar ne? Bunlar yarış postası. Ha, yarış postası. Ne kadar fiyatları? Bunlar değişiyor. Yarış Söyle bakalım. 2 tane kuş var zaten. 2 tane fiyat söyleyeceğim. kendine göre değişiyor. 10 milyara da var, 1 milyara da var. Şimdi bunlar ne kadar? Bunlar şu anda 5'er. Ha, 500 lira. 500. İş. Devamı mı var demek istiyorsun? Tabii devamı var. He, anladım. 10 bin liraya da istesen Onlar veririm biraz daha diyorsun. özel oluyor. Onlar yarışlara girmiş oluyor. Evet. Kilometre yapmış oluyor yani. Evet. Eskişehir'deyiz. Devam ediyoruz. Evet, eyvallah. İyi yıllar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kanalına selamlar. Eyvallah. Sağ ol. Şöyle seni de bir göstereyim. Kendin izlersin. Kuş Bakanı kanalının ismi. YouTube'dan girdin mi? Tamam, bakalım, takip ederim. Eyvallah. Hayırlı işler olsun. İyi yıllar. Hayırlı işler. İstanbul'dan geliyorum bak. YouTube kanalına çekim yapıyorum. Evet, biz güvercin hastasıyız. Güvercinleri tanıtıyoruz. Bunlar sizin mi? Ne kadardır? Fiyatları? 150. 150 lira. Bunların cinsi ne? Kümes çekiyoruz. Kümes çekeriz de biz yarın döneceğiz İstanbul'a. Öyle bir gezme maksatlı geldik. Hem de gelmişken Erken olsaydı aynen. yapardım. Mükemmel olurdu. Mükemmel olurdu. gösterdim. Maşallah. Evet abim. Nedir bunların cinsleri? Posta. Posta hepsi değil mi? Şu ama farklı gibi. Onda kırıklık var. Aynen. Ne kadar fiyatlar? 150 lira. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Sizin tezgaha bakalım. Bunlar Mardin galiba değil mi? Oyun kuşu. Yok, koyun kuşu yapıyorlar. Tamam, Mardin değil mi? Mardin'de var. Karışık. Tamam. Araplarımız. Ne kadar Araplar? Araplar 500 lira artar. Takımı 500 lira öyle mi? Erkekli dişili galiba. Şunlar sabuni galiba. Evet abi, ondan da 300 lira. Ne kadar? 300 lira takımı. Bu Araplar? Onlar da 500 lira. 500 takımı. Tamam. Bu posta ne kadar fiyatımız? 150 lira abi. Bu kırık galiba değil mi? Evet. Fındık. Eyvallah. Kuş Bakanı kanalı ismi. Girip seyredebilirsiniz. Her hafta düzenli şey atıyoruz. Güvercin videosu. Daha çok. Kanatlı hayvan tabii de Kuş Bakanı kanalın ismi. Takip ediyorum ya. İstanbul'dayız biz. Evet. İstanbul'da kuş satıyorlar ya öyle. Orası mı? Evet, Halkalı, Edirne Kapı oraları çekiyorum. Kendi kümesim var, onları da çekiyorum. Ben takip ediyorum onu.
Kuş Bakanı benim kanalın ismi. Çok fazla var öyle. Sıkıntı yok. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Evet, Eskişehir'de geziyoruz. Efendim yeni yıllar, iyi yıllar. Teşekkür ediyorum. 100 tane var. Hayırlı işler. Sağ ol. Kuş Bakanı kanalımız, YouTube'dayız. Bir Eskişehir'e şöyle ufaktan gezmeye geldik. Hem de tanıtalım dedik sizi. Bak bu. Biz de güvercin hastasıyız. Buranın meşhur şeyi bu. Öyle mi? Şöyle çekeyim mi orada? Sıkıntı yok değil mi? Çekebiliriz. Süleyman Bey, Eskişehir'in meşhur güvercincisi. Ha. Pazar. Evet sevgili dostlar. Onu da gösteriyoruz size. Tamam. Öyle mi? Her şehirlere Şimdi çalışıyor. şunu soralım. Eskişehir'de güvercin pazarı bir tek burası mı? Burada mı? Ha, burası. Bunun dışında başka yer yok değil mi? Şeyler var. Mezatlar var. O ayrı. Ha, bu Ama pazar haftada burası. bir kurulan burası değil mi? Evet. Tamam. Onu bilgi verelim Ha, pardon. izleyicilerimize. Pazar günü burası. Evet. Burada güvercin, tavuk, ördek. Evet. Bak şu abim de eski kuşçulardan. Öyle mi? 84 Usta. yaşında. Ustalara saygımız çok. Eyvallah. Güvercin. İsim ne? Üzerinde konuş. Erol Bey. konuş. Kaç yıldır güvercin besliyoruz? En az 70 yıl. 70 yıl maşallah. Yaş kaç? 85. 15 yaşında başladık. Öyle mi? Daha da küçükten vardı. Doğrudur, doğrudur. Evet. Kendimiz o yaşta başladık. Evet, abimizle böylece tanıtmış olduk. Kuş Bakanı kanalında kendini izleyebilirsin. Bak Cemil abim de eski kuşçu. Öyle mi? Evet. Cemil abimizi de tanıtalım. Şöyle gösterelim. Aşağı yukarı 7 yaşından beri Maşallah. yapar. Maşallah. Bu hastalık. Bizde de var. hastalık bırakamadık. Aynen. Hala bak kokusu. Hayvanı sevmeyen insan hiç sevmez. Bravo. Ha, Aynı şeyi tamam ben de mı? söylüyorum. Evet, Aynen, bak, aynen, ha. aynen. Eski... Aynen bunu yaz. Hayvanı sevmeyen şeyi sevmez. Dinliyorlar insanı şu anda sevmez. seni. İnsanı Yazmaya sevmez, gerek yok, ona göre. Ha, dinliyorlar. tamam. Benim en önemli söylediğim sözlerden birisidir. İnsanı hayvanı sevmeyen insanı sevmez. Hayvanın her türlüsünü severim. Ben de. Tek severim, kuş severim, Hiç köpek fark etmez. severim. Ayırt Tamam etmem, mı? ayırt etmem. İlk kuş oldu mu nerede olursa olsun parasına hiç acımam. Getirtirim. Urfa'dan Oo. getirtirim. Özbekistan'dan getiririm. İsim neydi? Cemil. Cemil Bey. Evet, Cemil Bey iddialı. Evet, Eskişehir'de. Parasını hiç acımam. Evet, evet. Getiririm. Evet sevgili dostlar. Şimdi hemen kuşlara geçelim birazcık. Tamam çek kuşu. Bakalım neler var elimizde. Fiyatlara bir bakalım. Süleyman. Burada şimdi ala var. Allah. Ondan sonra şu... Maviş. Bunlar maviş diye mi geçiyor? İkisi maviş diye. Takım mı o? Takım olarak mı satıyorsun? Ne kadar fiyat? 400 lira takım. Takımı 400 lira. Tamam. Ala? Valla 300. Ala 300 lira. Tamam. Şu Limon. limon değil de şu önündeki... Bu Sivas mı bu? Koyu kırmızı bu. Kiremit kırmızısı. Tamam, Sivas kuşu mu yoksa bende aynısının dişisi var. Ön perçemli Sivas. Ona şey arıyorum. Erkek arıyorum. Bak buradan alıp götürebilirim de İstanbul'a. O ne kadar? Kırmızı ne kadar? Kırmızı 200. O şey çakmaklı kırmızı. Ala kırmızı ne kadar? Ala mı o? Pardon. Aynı aynı. Aynı 200. Limon? 300. Limon da 300. Evet. Sevgili dostlar. Şimdi hemen yana geçelim. Burada bunlar dumanlı mı? Mavi mi? 150 lira tam. Bunlar 150 lira. Bunlar Mardin oyun kuşu. Evet. Evet. Harika. Şu şebap mı? Sarılar var 1000 lira takımı. Şu şebap mı? Şebap şunlar. Sarılar 1000 lira takımı öyle mi? Şunla ha şebap bunlar ama takım. Tamam. Şimdi oldu. Oyun. Bu şebaplar süs kuşu mu şey mi oyun mu? Kostüm. Kostüm değil mi yani? Bunlar uçmuyor anladığım kadarıyla. Çak çak. Evet şurası Bunlar da oyun kuşu. ne kadar fiyat? Fiyata göre değişiyor. 150, 250. Tamam 150-200 arası diyelim. Tamam. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum. Hoş geldiniz. Eyvallah. Eskişehir'den tüm Türkiye'ye selamlar diliyoruz. Eyvallah. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. İyi yıllar. İyi günler. Sağ ol, sağ ol. Kavga etmesin. Hayırlı işler. Sağ ol abim, hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Nasıl gidiyor? Teşekkürler abi. Bugün yılbaşında hindilerimiz, kazlarımızı Ha, getirdik. hemen onu soralım. Hazır yılbaşı. Ne kadar fiyatlar? Şunlar var 1500 liraya. Bu tarafta Hindi değil var mi? Hindiler. Evet. Ördekler? Onlar kaz abi. Kaz mı? Pardon. Kazlar Kazlar- 750 lira, 800 lira o fiyatlarda geziyor. Anladım. Tamam. Bunlar da hindi galiba. Hindilerimiz var 1000 lira. Bu hindilerimiz var 800 lira. Bunların- Bu sene biraz hesaplı oldu.
Bunların tanesi 1000 lira hindiler. Geçen seneki fiyatlarımızın aynısı. Bunlar 800 mü? 800 lira tanesi. Eyvallah. Sende genelde hindi var galiba. Tavuklarımız var bir tarafta. Burası size mi? Bunlar da etli tavuklar. Ne kadar? 200 lira tanesi. 200 lira tanesi tavukların. 1 kilo çıkar mı buradan? 2 kilo çıkar herhalde. 4 kilo bir tanesi. 4 Öyle mi? Ha. bak. 4 kilo. Eyvallah. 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 Al bak şimdi. Ablam herhalde tavuk alacak ha? Alıyor. Neyine bakıyorsun alırken? Neyine bakıyorsun? Kilosuna bakıyor. Kilosuna bak. İşte ben yani bilgi veriyorum kanala da çekim yapıyorum. YouTube'a. Hayırlı işler olsun efendim. Hoş bulduk. Hazır şimdi böyle satış yaparken yakalamışım çekiyorum onu. 200 lira tanesi. 200 lira tanesi. Ancak 2 kilo çıkarıyorum. Abicim hayırlı işler diliyorum. Sağ olun. Evet Eskişehir'de tavuk kanatlı pazarındayız. Güvercinlere baktık, hindilere baktık, tavuklara da baktık. Bunlar Bunlar 7'şer kiloluk horoz. 250 lira tanesi. bunları ne yapıyorlar? Kesiyorlar, Kesiyorlar, etini mi yiyorlar? Ha. Hangi kanalına çıkıyor? YouTube kanalı. Kuş Bakanı kanalımız ismi. Şöyle seni de çekeyim market- görsün Türkiye. marketten- Eskişehir'e geldik. Bak İstanbul'dan geldim. Gezmeye. Marketten yemiyor vatandaş. Buradan hazır alıp kendisi için. Ha kendisi kesip yiyor. Evet. Daha lezzetli. Tamam onu Sakarya'da da gördük. Biz Sakarya'da da uğramıştık. Ördekler de var. Ördekler ne kadar? 300 lira tanesi. Tanesi 300 lira ördeklerin. Evet sevgili dostlar. Eskişehir Kanatlı Hayvan Pazarı'ndayız. Efendim çok teşekkür ediyoruz. İyi yıllar olsun. Hayırlı işler olsun. Sağ olun. Mutlu olsun. Bereket. Eyvallah. Evet sevgili dostlar. Burada da durumlar böyle. Genelde küçük bir pazar, şirin bir pazar. Ama genelde gördüğünüz gibi esnaf sıcakkanlı. Hafta sonları pazar günü kuruyor burası ve buraya gelmişken sizler için de buradaki videoyu çektik. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Like'lar çok cılız. Artık like'ları arttırıyoruz. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Buradan Eskişehir'den de aktaracaklarımız bu kadar. Herkese güzel, sağlıklı, huzurlu ve bol paralı ve bol hobidaşlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.